batuk atau bersin. Tahukah Anda, saat Anda batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara ataupun cairan dalam tubuh yang dapat menularkan kepada orang lain. Tapi, Anda dapat mencegahnya dengan menerapkan etika batuk dan bersin secara benar. Saat Anda batuk atau bersin, jangan lupa menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut. Jangan lupa membuang tisu di tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Dan jangan lupa menggunakan masker ketika Anda sedang batuk ataupun bersin. Segeralah mencuci tangan dengan sabun atau cairan antiseptik yang berbasis alkohol setelah batuk ataupun bersin. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin secara benar, kita dapat mengendalikan infeksi di sekitar kita. Ayo hidup sehat bersama Puskesmas Tejakula 1.